Klaro. Ay. Talaga na ka. Di mo na. Aray, ali to plan Sini ini. mo na. Kidadam sini. Mga regnom. Ako sa kuwan kay. Pas kanay par. Kamu lani par mau tapian. Lani par. Mari klaro. Sige, Pus lang kamupas. Ay, nini bait ko antud. Ini susi gina kay mauhaw. Sige na to kinuuhaw na taad to. Ay kita yung kinakuan iton. Favorite iton. Ginom mo na. Oo. Man na iton. Akan par. Perpariaban lah ini. Kaya mo dan color. Tapos mo tayo, puro na lang kuwan. Istorya. Istorya. Odi kay mga kadamo. Inom na yung kay Beastie Boy. Som. Mari karap sumsum. Mari sumsum lalay. Di na nagkauman. Udah, apa man ini? Di na nagkauman inom. Sum. Sisir kay. Sisir anay. Pabibi ka lewat. Ay, nagkuhan ini. Kita pa Jadi ko. Par. Uy, bay. Kaya ka pa kada. Ani kaman. Di, naka. Dili kod. Karong kain katangka. Bulian nga Roy. Ayok niyo pag pinakianhi kung matagay ako kay kanina pa ako din yung grupo. Pare, matagay ka? Gusto mo hinto ba? Matang ka kahamon? Waray ko sakit, ha? Waray ko sakit. Kanina pa ako hayo na uurit. Haniyay rin manining aturutarang ka. Kaya ano, diri ako po dito iyo kamada. Signal ako kung nadiri ka mo nga tumampo ako haiyo. Kay basi tibuay ako pumaharayo. Ano tiyo karuyag? Audience la ako niyo. Paragihap la ako kada tagay niyo. Oh, Herije. Nakalima na uminom. Oh, Adi Aibon. Nakawalo na pagsinuka. Oh, Jan nga ni Jester, nakaupat na pagpasintagay. So, suma total, 43 na nga tanan na akon na ihap. Ginlalabay-labayan lang niyo ako inintagay. Karuyag ko gyap mahubog ng lumunay. Nakapira na balibot inin baso. Bagala ko inhangin nga ginwawara-wara inin tanggiro. Kay ano? Buta ka nga, diri ka nakakita nga ako natsapit. Inin nga baso, ikadiha akong tungod, bisan diri ka na magsarit. Karuyag ko gihap mahubog. Karuyag ko gihap umuli nga nagkukudog. Karuyag ko gihap sumani binintubaha akong alimpatakan. Basi gawas ko tag mga problema haiyo nga tanan. Bay! Ginbayaan ako na ako nuyab nga yawa. Ginbayo ako hatawo nga waray postura. Ginpasakitan niya ini na akong dughan. Buligi ako niyo nga matalwa sa kasakitan. Karuyag ko gihap mahubog ngan mag-English. You salama bitch. I don't care product anymore. I'm high school graduate in Dicker. Ikaw? Kung magsiplat kayo malain hakon kung nakuha ko ani nga sumsuman, otro nga ni nga singabot ini mo batasan. Muna ini nga tanan, sumsuma ini nga tanan. Ikaw, usanim kalagok, napulo nim kapurot, kay ano, pira ni mo gingawas nga amot, lalamot ka, ginihimo mo ini nga sumsuman nga manunulay ka, kay diri ka mahunong mintras mawaray na sumsuman na lamisa. Kanina pa sige taklabay-labay hayo at tubangan, pero waray man lang nagtatawagit akon ngaran. Huy nga birat ka, tangkalanin nga di kaya di kami nagkakaurusa. Shut pare, shut up ka mga tanan, maupay la ka mga nahuramtam kaguran. May ada ko kwarta, adi man. Kay nadira ko magtinangkaon na iyo, nga waray ko kwarta bursa nga ginuhulbot. Adin 20. Adin 20 nga akong hinipos in talon. Kay gusto ko magdula iyo ba si diri ako niyo paglinibakon. Adi paritak amot. Isapong nala. Bisan la ka ng 2,000, okay la. Hakatapos na po sa ninirignom. Inin iyo ulo maglilipong. Bangin pa nga ni may magdaruso sa haiyo. Magpapakatuyaw ka mo ibang tao. Agway! Gawasit mag-isog! Hubog ako! Nga mga diputa ka mo. Magkusog lang ka mo yung yaw-yaw kung nalalarugan. Di naman nga ni tultulin niyo sumsuman. Waray man nga nining klaro nga iyo harampang. Kay puros la ka mo mga cellphone ito iyo ginaatubang. May da ko gihap cellphone. Pero gintatago ko kung orasin irignom. ML pa more. Chat pa more. Tawag pa more. Porn pa more. Ano? Tatagayan ako niyo kung diri.
Baton! Baton! Tagay. Alin. Tagay. Halit to sa Halit, sir. sasagan. Alin, sir. Sorry ba si Sir Boy? Sino? Inom na. Inom. Para man niya.